We're cooking seafoods galore. Ayan. I need water, put water. Seafood. No. Baka masubrahan na. No. Yeah, I have chili flakes if you want. Need ka na. Yeah. Ayan guys. Kailangan ko na. Seafood Dali pa. butter sauce. Seafood butter sauce, dahil na. Ha? Seafood butter sauce. Ano? Ano nga ba yan? Lots Chili. of garlic. Tama na. Uy, ano ba yan? Sorry. Sorry. Bella! Kanina pa may nakukulog ro na. Ayan guys. Dili. Seafood galore. Nangatanggal na mag-ulo ron. Grabe mo ka nakamarder. Kuha itong puan. Oo. High blood to. Ah, Dilimpyuhan ako kahit high blood yan. ayan guys. Butang dali dahil. Ito lang ko butang. Ayan guys. Alin sa ko na takip-ate. Mas lami, hinuni day, naiata. The sauce. Yeah, guys. Ayan, guys. Na-vanish man ang kuan. Ang unsa? Gulay. No. Ibutang na ni day. O, ito na. Pwede na ipunta. Sandali na. Yeah, ako na. Wow, seafood galore. With a squid. I love the blank ink, guys. So, the blank ink. More tasty. Yung bang itim. Datura. Ayan. Tapos i-mix. Kaya ang lasa. Uy, init eh. Bunit dire oh. O, di na lang may butang tanan. Oo.